Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫанталӑк улшӑнусем кӗртет. Республикӑра кӑҫал вырма каярах пуҫланӗ. Выльӑх апачӗн шайлашӑвне те улӑштарма тивет. Айхи проспекчӗ япӑх ҫулсен картти ҫинче. Паян халӑх фрончӗ йӗркеленӗ комисси кунта ҫитменлӗхсем тупса палӑртрӗ. Пӗрре курсан ӑна манаймӑн. Чӑваш театрӗн никӗслевҫисенчен пӗри Ольга Ирсем актриса ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Ҫумӑр ҫуни выльӑх апатне вӑхӑтра тата хӑвӑрт хатӗрлеме чӑрмантарать. Хуҫалӑхсем палӑртнинчен икӗ-виҫӗ эрне кая юлса пыраҫҫӗ. Уяртсанах мӗнпур техникӑна хире кӑларма васкаҫҫӗ вӗсем. Ҫакна паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Комсомольски районӗнче пулнӑ май курса ӗненчӗ. Комсомольски районӗнчи «Искра» колхоз чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсенчен пӗри. Ӗне ферминче 500 пуҫ выльӑх. Сӑвӑма мӗнле халӗ лайӑх тытса пыратӑр? Вот сӑвӑ мӗн ҫинчен халь пырать? Ну, ӗнтӗ эпир кӗтӳ кӑлармастпӑр уже. Кӑҫал тӑваттӑмӗш ҫул. Апат монокорм тетпӗр ӗнтӗ, мӗн ҫитеретпӗр постоянно. Силос ытларах, сенаж, утӑ паратпӑр. Хуҫалӑх 7000 тонна силос, 5000 тонна утӑ хатӗрлеме палӑртнӑ. Анчах ҫанталӑк малтанхи плансене улӑштарма хистет. Паянхи куна 50 тонна утӑ хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа ҫумӑр ҫунипе те силос ҫине куҫрӑмӑр. 1000 тонна силос паян куна хатӗрленӗ. Ӗҫ малалла пырать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӗнтӗ силосне пӗлтӗрхинчен ҫав вӑхӑтпа илсен нумайрах хатӗрленӗ. Эпир силос ытларах куккурусран хатӗрлетпӗр. Кӗркунне валли куккурус пур ӗнтӗ. Утӑ ӗнтӗ типсен тоже пӗлтӗрхи нормӑсене хуса тытатпӑр. Комбайнсем ӗҫе тухайманран уй-хирте тракторсем ӗҫлеҫҫӗ, сенажа хальлӗхе уйрах купалаҫҫӗ. Пирӗн кӑҫалхи ҫул 72 000 тонна утӑ туса илмелле, хатӗрлемелле, 170 тонна, 170 000 тонна сенаж, ҫавӑн пекех 200 000 тонна силос туса пуҫтарса хумалла. Вот пӗр ӗне пуҫне те пӗр ӗне пӗр, ахей на одну условную голову тетпӗр. 24-27 центнер хатӗрлемелле пулсан, кормовой единицӑпа шутласан, эпир пока саккӑр кӑна тунӑ-ха. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑта уже 15 центнера яхӑн хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫумӑр ҫунӑран уйра ҫитӗнекен тыр-пул та шар курать. Тухӑҫа химикатсемпе имҫамламасан пучахсем ҫӗреҫҫӗ. Вырма каярах пуҫланасси халех паллӑ. Унсӑр пуҫне нӳрлӗ тырра типӗтме тивӗ. Ҫакна тума пултаракан предприятисен адресӗсене пӗлтермелле. Ҫӗр улмие вара хальлӗхе ҫумӑр сиен кӳмен. Чӑваш Енри уйсенчен иккӗмӗш ҫӑкӑра 500 000 тонна пуҫтарса илмелле. Ир пулакан сортсене икӗ эрнерен кӑларма пикенӗҫ. Уй-хире пӑхса ҫаврӑнсан Михаил Игнатьев Хирти Мӑнтӑр ялне ҫитрӗ. Кунта нихӑҫан та асфальт пулман. Часах машинӑсем 6 метр сарлакӑш ҫулпа чупӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуар та пулӗ. Сӗт пама каймассерен ҫулӗ япӑх. Ҫавӑнта отходне пӗр-икӗ-виҫ машина ҫавӑнта тӑктарасшӑн. Мӗнле пулсан ҫавна тума пулмасть. Вон магазинтан лерелле. Аха, тепӗр икӗ-виҫ юлашкинчен. Аха, ҫавӑнпа тесе. Аха. Пӗчӗк вопрос интересно. Халь пулать. Аха, пулать. Голова умӗнче кӑна пулать. Хырай Ӗнелӗнче вара ФАП ҫӗкленет. Ӑна кӑҫал ҫулла хута ямалла, аса илтерчӗ строительсене республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Тӗп хулари Геннадий Айхи проспектӗнче ҫул-йӗр тунӑ чухне йӗркене пӑснӑ. Калӑпӑр, ҫумӑр канализацийӗсем патшалӑх стандарчӗпе килӗшсе тӑмаҫҫӗ. Граждан пуҫарӑвӗпе общество организацийӗн тата халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсем вырӑна тухса ҫак тата ытти кӑлтӑка тупса палӑртрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ арканнӑ ҫулсен карттине тӑвать. Халь унта Шупашкарти Айхи проспекчӗ те кӗрет. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем кунта сахал мар. Сӑмахран, ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑ туман, ҫул-йӗр паллине вара лартса хунӑ. Ҫынсем ҫакӑнтах чупса каҫаҫҫӗ. Ҫула пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче хута янӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн асфальтлӑ ҫулӑн 5 ҫул арканмалла мар. Кунта вара ҫулталӑкранах ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫулсене тӗрӗслерӗмӗр. Ҫак ҫула пӗлтӗр 350 миллион ытла бюджет укҫипе юсанӑ, тунӑ пулнӑ. Анчах та эпир тӗрӗсленӗ тӑрӑх Геннадий Айхи проспект ҫулӗ ҫумӗнчи тротуарсене туса пӗтереймен. Ҫул ҫинче ишӗлсе пӗтнӗ вырӑнсем нумай. Татах та ҫумӑр шывӗ юхакан кулатасем. Пӗтӗмпех тулса ларнӑ. Ҫумӑр вӑйлӑ ҫунӑран асфальт арканнӑ. Ку шӑпах ҫумӑр канализацийӗ ӗҫлеменнипе пулнӑ. Кунта вара авари пуласси те инҫех мар. Тепӗр вырӑнта вара бетон плитана кирпӗч тата хӑма улӑштарать. 4 метр тӑрӑшшӗ шӑтӑка ҫапла витсе хунӑ. Ҫак ҫитменлӗхсем пирки халӑх фронтне ахаль ҫынсем пӗлтернӗ. Комисси вӗсемпе килӗшрӗ. Паянхи тӗрӗслеве ҫул тӑвакан организаци ертӳҫисене те чӗннӗ. Анчах та вӗсем кунта курӑнмарӗҫ. Апла пулин те ҫитменлӗхсене сирме тивӗ. Ӗҫсене ҫу кунӗсенче вӗҫлемелле. Тухтӑр, юрист, вӗрентекен. Ҫак профессине ытларах кӑмӑллаҫҫӗ паянхи абитуриентсем. Халӗ вӗсем шӑпах вӗренме кӗме документсем тӑратаҫҫӗ. Аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗнче паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ӗнер выпускникчӗ, паян абитуриент, ыран вара студент. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленекенсем аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗсене васкаҫҫӗ. Шупашкарти университетсемпе институтсенче куллен икҫӗре яхӑн ачана йышӑнаҫҫӗ. Документсене пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, ачасем мӗнпе интересленнине тата мӗн тума пӗлнине ыйтса пӗлсе ку е вӑл факультета документсем пама сӗнеҫҫӗ. Ангелина Квасова та иккӗленет. Мӗн шкул пӗтеричченех кем пуласси эп шутламан, вӑхӑт та пулман. Мӗншӗн тесен малтан экзаменсене хатӗрлемелле, кайран выпускной каҫхине ташӑ та юрӑ хатӗрлемелле. Халь эпӗ юридический факультетне документсене патӑм. Мӗншӗн тесен манӑн нумай юлташсем юридический сферӑра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана ку професси интереслӗ пулчӗ. Алена Волкова вара тахҫантанпах журналист пулма ӗмӗтленет. Хӑш аслӑ шкула каяссине те палӑртса хунӑ. Телевиденире е радиора ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ҫак факультетра чӑваш филологийӗпе культура уйрӑмӗ пур. Мана вара чи ҫывӑххи пулчӗ. Мӗншӗн тесен унта чӑваш чӗлхипе калаҫатпӑр, чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Тӑван чӗлхе вара мана малаллахи пысӑк утӑмсенче пулӑшса пырать. Мана ҫавӑнпа ҫак питӗ юратрӑм ҫак уйрӑма, ҫавӑнпа ҫакӑнта вӗренме килтӗм. Республикӑри чи паллӑ аслӑ шкулсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗ. Ҫулленех унта 4000 яхӑн ҫамрӑк вӗренсе тухать. Пирӗн пата чылай абитуриентсем килсе каяҫҫӗ, ытти регионсенчен чылай килеҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн пӗтӗмӗшле ситуаци япӑхах мар тесшӗн. Ытларах абитуриентсем медицина енӗпеле, техника енӗпеле тата гуманитари енӗпеле професси суйласа илесшӗн. Паянхи куна илсессӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче 1280 бюджет вырӑнӗ. Вот. Унта целевой енӗпе те ӗнтӗ вӗренме килес текенсем пур. Республикӑра ҫулленех ҫӗнӗ шкулсем тата ача сачӗсем ҫӗкленнине шута илсен Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вӗренсе тухаканӗсем те ахӑртнех ӗҫ вырӑнӗсӗр юлмӗҫ. Пирӗн пата паян кашни ҫулах килеҫҫӗ 1200, 1300 пӗрремӗш курса вӗренме килекен студентсем. Ҫав йышра ӗнтӗ эпир шанатпӑр пулас учительсем, воспитательсем. Комисси тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак шкул вӗренсе пӗтернӗ ҫамрӑксене, аслӑ пӗлӳ илме тӗллев лартнӑ ҫамрӑксене тӗрӗс професси суйласа илме пулӑшасси. Кӑҫал 739 бюджет вырӑнӗ, тӳлевсӗр бюджет вырӑнӗ пур. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӳлевлӗ майпа та пирӗн пата вӗренме кӗме майсем туса панӑ студентсем валли. Паян шкул пӗтерекенсем докуменчӗсене харӑсах пилӗк университетри виҫӗ уйрӑма пама пултараҫҫӗ. Аслӑ шкулта вӗренме кӗме миҫе балл кирлине вара хальлӗхе палӑртман. Пӗлтӗр тӗслӗхрен вӑтамран 60 ытла балл пуҫтармалла пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Ачасен тавракурӑмӗ йӗри-тавра мӗн пулса иртнине сӑнанинчен аталанать. Шупашкарти 11-мӗш ача садӗнче ҫак туртӑма ырлаҫҫӗ ҫеҫ. Кунта экологи кӗтесне пӗчӗкскерсем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Йӗрке чӑн-чӑн лабораторири пекех ҫирӗп кунта. Ӳте тумтире хӳтӗлеме саппун ҫакмалла. Тӗп лаборант каланинчен иртмелле мар. Паянхи тӗпчев вӑхӑтӗнче ӑна шывпа хӗвел пулӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, шыв хӑйӗн вӑйӗпе мухтанать. Вӑл карапсене те ҫӳретет, электроэнерги те туса кӑларать. Унсӑр пуҫне шывсӑр пӗр чӗрӗ чун та пурӑнма пултараймасть. Ҫавӑнпа та ӳсен-тӑрана ҫумӑр ҫумасан шӑвармалла. Ҫулҫӑсемпе хурт-кӑпшанкӑ кӗлеткисене ачасем микроскоп витӗр тӗпчеҫҫӗ. Пӗр вӑрлӑха тепринчен уйӑрасси те вӗсемшӗн халӗ ним те мар. Анчах тӗпчевсемпе сӑнавсем лабораторире вӗҫленмеҫҫӗ. Кашнинче урама уҫӑлма тухмаҫсерен эпир ачасемпе мӗн те пулин сӑнатпӑр, например, хурт-кӑпшанкӑсене пӑхатпӑр, йывӑҫсене сӑнатпӑр. Группӑра йывӑҫ чечексене тасатаҫҫӗ ачасем. Кашни кун мӗнле кун иккенне ачасем хӑйсем сӑнаса паллӑ туса тӑраҫҫӗ. Хулара е ача садӗнче иртекен акцисене вара ашшӗ-амӑшне те явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Экологи викторинисем, субботниксем куллен иртеҫҫӗ кунта. Кванториум технопаркра та пӗлӗвне ӳстерес текенсене хапӑл. Кунта ӑс-тӑн каникулӗ лагерь ӗҫлет. Ачасем биологи вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеҫҫӗ, робот тума вӗренеҫҫӗ тата чӗрчунсен тӗнчипе паллашаҫҫӗ. Пӗри ялта пурӑнакан аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче, тепри телевизор е компьютер умӗнче канма кӑмӑллать пулсан, ҫак ачасем вара тавракурӑмне тата ӑсталӑхне Кванториум технопаркра ӳстерме шут тытнӑ. Кунта ҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Тӗрлӗ уйрӑмсене пайланса вӗсем кӑмӑллакан ӑсталӑха алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. 11 ҫулти Миша Волков 3D-ручкӑпа ӗҫлеме хӑнӑхать. Ҫакнашкал пралукран вӑл тӗрлӗ кӗлеткесем тума вӗренет. Мне понравилось. Мана ытларах биокванториумра кӑмӑла кайрӗ. Эпир микроскоп витӗр тӗрлӗ япаласем тӗпчерӗмӗр. Интереслӗ конкурссенче хутшӑнтӑмӑр. IT-квантумра тӗслӗхрен вӑйӑсем мӗнле тунине кӑтартса пачӗҫ пире. Мана кунта питӗ килӗшет. Килте ларакан ачасене те ман кунта чӗнес килет. Наноквантум уйрӑмра ачасем кристаллсем ӳстерме вӗреннипе мухтанма пултараҫҫӗ. Кӑвак тӑвара вӗрекен шыва ямалла. Тӑвар савӑт тавра ҫыпҫӑнма пуҫлать, кайран сарӑлса ӳсме тытӑнать. Зоологсем технопаркри чӗрчунсемпе паллашаҫҫӗ тата вӗсен тыткаларӑшне тӗпчеҫҫӗ. Здесь у нас самец и самка. Ман алӑ ҫинче Мадагаскар тараканӗсем, ама тата аҫа. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ, ҫамрӑках мар. Питӗ лӑпкӑ чӗрчунсем, ҫыртмаҫҫӗ, паллакан е палламан ҫынсене шӑшпа палӑртаҫҫӗ. Пӗчӗккисем легоран роботсем пуҫтараҫҫӗ пулсан, аслӑраххисем вӗсене чӗртсе чупакан тӑваҫҫӗ. Ӑсталӑх урокӗсене ҫӳрес текенсен йышӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та технопаркра утӑ, ҫурла уйӑхӗсенче те сменӑсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Александр Петров. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель ячӗллӗ пленэр хӑйӗн ӗҫне пуҫларӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионти художниксем хутшӑнаҫҫӗ унта. Унсӑр пуҫне Украинӑпа Беларуҫран та хӑнасем килме кӑмӑл тунӑ. Кунта халиччен пулнӑ художниксем хушшинче те Турхан пейзажӗсене тата ялта пурӑнакансен сӑнӗсене пир ҫине куҫарас текенсем пур. 2007 ҫултанпа иртекен пленэра 100 ытла ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Вӗсем пин ытла ӗҫ ҫырнӑ. Художниксем ҫӗнӗ картинӑсем ҫырнисӗр пуҫне Турханти шкулта, Патӑрьелӗнчи ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем валли ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ, республикӑпа паллашӗҫ, тӗлпулусем йӗркелӗҫ. Пленэр ӗҫне утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче кӑҫал тунӑ ӗҫсен куравӗпе пӗтӗмлетӗҫ. Чӑваш театрӗн пӗрремӗш артисткисенчен пӗри Ольга Ырсем ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Сезон хупнинче пӑхмасӑр актерсемпе сцена ӑсталӑхне килӗштерекенсем аса илӳ кунне пуҫтарӑнчӗҫ. Ольга Ырсем пултарулӑхӗ Чӑваш академи драма театрӗпе пӗрлех аталанса пынӑ. 1918 ҫулта Хусанта Иоаким Максимов-Кошкинский лартнӑ «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльте сцена ҫине тухнӑ вӑл. Унтан пӗрремӗш чӑваш театрӗпе пӗрле Шупашкара куҫса килнӗ. Паянхи актерсен аслӑ ӑрӑвӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Ольга Ырсеме пӗрре сцена ҫинче курсан урӑх манма ҫук. Унӑн ачаш ҫепӗҫ сасси, ун ӑшӑ кӑмӑлӗ, сцена ҫинчен тухакан ҫакӑн пек ҫулӑмӗ, кӑварӗ хыпса илтерет. Вӑл шавлӑ артистка мар, ну шӑв-шав кӑларакан артистка мар, хӑйӗнчи шалти туйӑмӗсемпе тыткӑнлакан артисткӑччӗ. Актриса пӗтӗм пурнӑҫне театра пама, юратнӑ ӗҫӗпе пурӑнма тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче 60 ҫул ытла вылянӑ, 300-е яхӑн сӑнар калӑпланӑ. Эпир Кайкаевана вылятпӑр. Пире курма Андриан Николаев космонавт килчӗ. Халӑх ӗнтӗ лӑк тулли яланхи пекех. Кайран спектакль хыҫҫӑн сӑн ӳкерттертӗмӗр. А кунта Андриан Григорьевпа Ольга Ивановна юнашар лараҫҫӗ. Сӑпайлӑ, ҫепӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ятарлӑ професси пӗлӗвӗ илмен пулин те Ольга Ырсем пултарулӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултарнӑ. Паянхи ҫамрӑксем сцена ҫинче курман ӑна, анчах ун тӗслӗхӗ вӗсене пӗрмай аталанма, кашни ҫӗнӗ рольпе ӑсталӑха ӳстерме хистет. Чӑваш ачи-пӑчи яланах ашшӗ-амӑшне хисеп тӑвать, ваттисене аса илет, асӑнать. Эпир те чӑваш театрӗ хамӑрӑн аслисене аса илмесессӗн пире ҫылӑх та пулать. Тен, пурӑнсан-пурӑнсан пире те аса илекен пулӗ. Ҫапла пулмалла та. Халӑх аталаннӑ пекех чӑваш театрӗ те вӑл аталанать, ун малашлӑхӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.